Þetta er verkefni 13 á blaðsíðu C16, 13 skýringatextar. Ég er búin að setja haus og fót á skjalið. Ég ætla að sýna hér lið númer 2. Þá setjum við textan í blokk hérna, íslenski fáninn og alveg hingað, ekki entermerki fyrir neðan. Þá kemur auka lína í töflunetið og ég fer í insert, table, convert text to table og ég haka hér við tabs og ég segi OK og þá kemur þetta svona. Ég ætla að hafa 3 punkta fyrir ofan og neðan textan og fer ég hingað og vel 3 punkta fyrir ofan og neðan. Þá loftar aðeins betur textan og ég ætla að breyta breytinni handvirkt. Það er að mjóka þetta hérna, þennan dálk. Síðan stendur breytið breytt dálka, já, og sameini dálk 1 og 2 í línu 2. Hér er lína 1 og hér er lína 2, dálkur 1 og dálkur 2. Þá þarf ég að velja þá saman og það er ágætt að hafa entermerkin sýnileg. Þá sér maður endatáknið í töflunni. Og til að sameina dálka farið hér í layout og merge cells. Þá verður þetta einn dálkur. Og ég ætla að merkja töfluna fyrir töfluskrá. Þá fer ég hér í references, insert caption, þetta er tafla 1 og fyrir ofan og ég skrifa tvípunkt og ég skrifa hér fáni nokkurra landa. Síðan ætla ég að merkja myndirnar fyrir myndaskrá og þær eru hér allar í dálki 2, þá smelli ég hér og athugið allar myndir eiga að vera stilltar á inline with text. Og ég fer hér í insert caption, ég ætla að velja mynd en ekki tafla, þannig að ég fletti hér og finn mynd. Ef það er ekki mynd í listanum, þá smelli ég hér á new label og skrifa mynd, ekki mynd 1, bara mynd og OK. Þá er ég búin að fá það upp hérna í listan. En myndir eru merktar fyrir neðan myndir, segi hér OK. Og ef það kemur svona auka entermerki eða endatákni hér, þá færi ég það upp hérna. Og endatáknið á að vera hér fyrir aftan. Og ég ætla að miðja myndina lárétt og lóðrétt á miðju. Þá fer ég hér í layout og vel hér align center. Og þið sjáuð að einn kemur svona grár hérna. Það er vegna þess að tölvan eða Word uppfærir númerin eftir því hvað röð myndirnar og töflurnar eru. Og ég ætla að vista og sýna ykkur í öðru myndskeiði fyrir merkið hinnar myndirnar.